toutes, bonjour à tous. Pierre Corneille, Horace, acte 3, scène 5. Le vieil Horace, Sabine, Camille, le vieil Horace. Je viens vous apporter de fâcheuses nouvelles, mes filles, mais en vain, je voudrais vous sceller ce qu'on ne vous saurait longtemps dissimuler. Vos frères sont aux mains, les dieux ainsi l'ordonnent. Sabine. Je veux bien l'avouer, ces nouvelles m'étonnent, et je m'imaginais, dans la divinité, beaucoup moins d'injustice et bien plus de bonté. Ne nous consolez point, la raison importune, quand elle ose combattre une telle infortune. Nous avons en nos mains la fin de nos douleurs. Qui peut vouloir mourir peut braver les malheurs. Nous pourrions aisément faire en votre présence de notre désespoir une fausse constance. Mais quand on peut sans honte être sans fermeté, la vouloir contrainte, c'est une lâcheté. L'usage d'un tel art, nous le laissons aux hommes, et nous ne voulons passer que pour ce que nous sommes. Nous ne demandons point qu'un courage si fort s'abaisse à notre exemple à se plaindre du sort. Recevez sans frémir ces mortelles alarmes. Voyez couler nos pleurs sans y mêler vos larmes. Enfin pour toute grâce, en tels déplaisirs, gardez votre constance et souffrez nos soupirs, le vieil Horace. Loin de blâmer les pleurs que je vous vois répandre, je crois faire beaucoup de mon pouvoir défendre, et céderais peut-être à de si rudes coups si je prenais ici même intérêt que vous. Non Calbe par son choix, mais fait haïr vos frères. Tous trois me sont encore des personnes bien chères, mais enfin l'amitié n'est pas du même rang et n'a point les effets de l'amour ni du sang. Et je ne sens point pour eux la douleur qui tourmente, Sabine comme sœur, Camille comme amante. Je puis les regarder comme nos ennemis, et donne sans regret mes souhaits à mes fils. Ils sont, grâce aux dieux, dignes de leur patrie, aucun étonnement n'a leur gloire flétrie. Et j'ai vu leur honneur croître de la moitié, quand ils ont, les deux camps, refusé la pitié. Si par quelque faiblesse ils l'avaient mendié, si leur haute vertu ne le répudiait, ma main bientôt sur eux m'eût vengé hautement, de l'affront que m'eût fait ce moral consentement. Mais lorsqu'en dépit d'eux, on en a voulu d'autres, je ne le scelle point, j'ai joint mes vœux aux vôtres. Si le ciel pitoyable eût écouté ma voix, Albe serait réduite à faire un autre choix. Nous pourrions voir tantôt triompher les Horaces sans voir leurs bras souillés du sang des Curiaces, et de l'événement d'un combat plus humain dépendrait maintenant l'honneur du nom romain. La prudence des dieux autrement dispose, sous leur ordre éternel, mon esprit se repose. Il s'arme en ce besoin de sa générosité, et du bonheur public fait sa félicité. Tâchez d'en faire autant pour soulager vos peines, et songez toutes deux que vous êtes romaines. Vous l'êtes devenue, vous l'êtes encore. Un si glorieux titre est un digne trésor. Un jour viendra que par toute terre, Rome se fera craindre à l'égal du tonnerre, et que l'univers, tremblant dessous ses lois, ce grand nom deviendra l'ambition des rois. Les dieux à notre aîné ont promis cette gloire.